Ko te reihi 78 ngā tama, 16 tau me raro iho te pakeke, takiono 250 mita, he whiringa whānui, tuarua o ngā whiringa whānui e whitu. Ara tuatahi, Lytton High School, ara tuarua, Whakatāne High School, Rotorua Boys High School kei te ara tuatoru, Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui, Raglan Area School, Pukekohe High School, Te Kura Kaupapa Māori o Te Kōutu kei te ara tuawhitu, Te Aute College, Rotorua Boys High School, Waiuku College, Te Kura o Waitahanui kei Te Aratua Ngahuru mā Tahi, me Te Kura Iwi o Whakatupuranga 2000 kei Te Aratua Ngahuru mā Rua. Koinei te tau tuatahi taku mōhio kua tae mai Te Kura o Waitahanui i konei, kāore au i mōhio i te whakangungu rātou i te Ngana rātou te haramai ki te whakataetae, nō reira e mihi nui ana ki a rātou. Kua tū te haki whero. Black flag e te whānau, hoki whakamuri. Kei te kite, ngāwari te kite i konei, ne? It's easy to see uh, what canoes over the start line, but it's not as easy when you're in the waka. Kua tū te haki kākāriki, tū tonu ana te haki pango, he tohu tērā. Ā, kua tuku tētahi wā atu anō ki tētahi o ngā kapa engari hūkere ana i te ara tuatoru, Rotorua Boys High School. Tūturu te ingoa o tō rātou kapa. Rātou katoa whakangungu ana i Rotorua nei. Ara tuarima, Raglan Area School, kāore i tae mai i tawhiti. Hūkere ana rātou. Katoa rātou e hia tūranga ana i te whiringa whāiti. Takoto noa tama mā. Ara tuatoru tērā. Rotorua Boys High School. Oh, ko te ara tuatoru, Rotorua Boys High School. Kātahi ko te ara tuangahuru mā rua pea, te kuraiwi o Whakatupuranga 2000. Mīharo, mīharo tama mā Rotorua Boys High School. Tūturu te ingoa o tō rātou kapa. Engari ka nui te mihi ki a tātou uh, kaihoe katoa. Me te uaua o ngā whakangungu ki a rātou anei te tōwaitanga. Kāore i tino mārakerake te kite ko wai puta tuatahi, engari kia tae ki te haurua, Rotorua Boys High School tērā, ko te pakanga pea mō te tūranga tuarua i te mutunga iho. Ara tuangahuru mā rua ka tei ko te ara tuarima pea. Te Kura Iwi o Whakatupuranga 2000 me Raglan Area School tuatoru, a ki taku mōhio. Kāre kē he tirotiro i a Rotorua Boys High School. Anei ngā whakaputanga, Rotorua Boys High School tuatahi, tahi miniti rua hekona, tuarua, whakatupuranga 2000, Muku Kai, tahi miniti whā hekona, tuatoru Raglan, Whai Boys, tahi miniti whā hekona.